Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo Nyong ya, kayaknya wis suwe banget Nyong orang ngonten. Soalnya Nyong ya mandan-mandan sibuk, soalnya ya maklum lah ya, mak-mak kena cokane kayak gue kok. Siki Nyong ngarep bahas maning. Sebenarnya udah bahas sih. Aku wis apa sih Nyong ki wis suwe ora maca-maca. Jadi Nyong wis mandan suwe ora maca-maca buku. Kawit wingi bunga apa bae ya. Siki nyong arep maca buku tentang Banyumas. Kayaknya lagi mandan selo, mandan mandan nyantai ya. Dadine nyong bisa maca kayak buku judulnya Banyumas. Kayak bukunya main banget kayak. Bukunya kayak nyong tuku nang endi ya dong kayo. Pokoknya bukunya kayak buku tentang seri Satu Abad Kebangkitan Nasional. Ye judulnya ke Banyumas. Banyumas ke tentang sejarah, budaya, bahasa, dan watak. Ke penulisnya Budiono Heru Satoto. Ya Allah, ke ilah bocah cilik-cilik kena kayak cokane yo Mas Allah. Di abe kenapa ya? Pokoknya orang usah diurusi kayak coretan-coretannya kayak jan bener parah banget panjen. Banyumas sejarah budaya bahasa dan watak. Oh, bukunya main banget, masya Allah bisa masuk juga. Aduh, maafkan, ngapurane. Ya, terus bukunya juga wis mandan suwe sih yo. Wis jan priwe ge. Oke, penulisnya mau siapa? Budiono Heru Satoto. Kayak main loh benar. Jadi nang kene iki bahas tentang apa gue Banyumas, tentang sejarah ya, tentang budayanya, tentang bahasa karo watake. Oke, siki dewek bahas di situ ya tentang pengantar penulis gitu. Jadi penulisnya memberikan atau ngaweh sudut pandang lah ya tentang sejarah Banyumas gue dewek. Jadi selama ini orang belajar sejarah hanya sekedar percaya pada apa yang tertera di dalam buku teks sejarah. Jadi udah masalah buku sejarah gue salah, tapi buku sejarah memang kadang-kadang gue subjektif gitu loh. Jadi ya kayak gigi terusan ya, sejarah Banyumas yang selama ini kita ketahui disusun dari satu sudut pandang sejarawan yang terikat pada paradigma sejarah konvensional atau sejarah sebagai ilmu, yaitu paradigma yang hanya menyajikan satu versi informasi serta menitik beratkan pada deretan data dan fakta sejarah dari tafsiran sejarawan terhadap temuan arkeologis. Jadi nek tak simpulna gue pokoknya intinya nek sejarah gue memang kudu lengkap tadi udah mungkang data atau fakta memang benar data atau fakta tapi orang mungkang siji sudut pandang gitu loh apalagi dewek gue arep cerita tentang sejarah Banyumas jadi kan orang mungkin kan nek bahas cuma kang siji wong siji sejarawan siji data karo siji fakta sementara sing jenenge Banyumas gue meliputi kabehan. Jadi tentang budayanya ya berarti tentang wong-wonge. Jadi kudu anak pembahasan atau kudu anak data kang wong sing nglakoni dewek kayak kang masyarakat Banyumas kue dewek gitu. Terus peran dan andil perjuangan para elit Banyumas akan hilang lenyap begitu saja dari catatan sejarah tanah Jawa. Ya, jadi kayak terpisah ya. Sejarah babat tanah Jawa Banyumas ya sejak Banyumas dan sejarah babat tanah Jawa gue aslinya kan sebenarnya satu kesatuan jadi tapi nang sejarah nang catatan sejarah seolah-olah Banyumas karo tanah Jawa gue terpisah jadi sejarah gue ora sinkron gitu loh makanya kita harus meluruskan lagi jadi dewek harus apa sih kudu lurus namaning gitu loh tentang sejarah tanah Jawa sebenarnya ora adoh kang perjuangan para elit Banyumas juga. Contohnya iki ya. Misalnya. Misalnya keterlibatan elit Banyumas ketika memimpin perjuangan rakyat Banyumas menentang kehadiran Kompeni Belanda atau VOC di Jawa yang dimotori oleh Sultan Agung Hanyakarakusuma pada zaman Adipati Mertayuda. Dilanjutkan oleh generasi penerusnya sampai pada zaman pemerintahan Hindia Belanda di Jawa. Jadi pas pemberontakan Sultan Agung Hanyakarakusuma, gue kan
anak apa jenenge anak andil. Jadi pemerintahan Banyumas pas waktu gue berarti pas zamannya Adipati Mertayuda satu, Adipati Mertayuda siji. Gue Banyumas melu membantu. Jadi maksudnya melu ikut berjuang nang apa jenenge pemberontakan Sultan Agung Hanyakarakusuma. Tapi kan nang buku sejarah ora ora maksudnya ora terlalu di apa sih jenenge ditulis gitu loh. Ora ditulis tentang si Banyumas, elit Banyumasnya kepriwe, Adipati Mertayuda kepriwe pas bantu Sultan Agung Hanyakarakusuma. Padahal kan memang pas zaman Sultan Agung Hanyakarakusuma para elit Banyumas ya melu bantu perjuangane gitu. Tapi kan orang dicatat nang buku sejarah. Mungkin karena ya satu dan lain hal, pokoknya intinya ya orang dicatat gitu. Jadi kita wong-wong kan pada orang ngerti nek sejarah Banyumas juga terkait dengan tentang apa perjuangan pemberontakan kepada Kompeni Belanda kayak gue loh. Nah, mulane ben ora kayak gue, ben ora salah kaprah apa ben lurus lah aja nih ya. Oleh karena itu penulisan sejarah Banyumas perlu diluruskan kembali ya. Jadi memang kudu dilurus namanya ya kon dewek sebagai generasi muda lebih ngerti, lebih paham tentang perjuangannya atau lebih paham tentang sejarah Banyumas kue dewek gitu loh. Jadi sing perlu dilurusna gue sing pertama gue data dan fakta sejarah yang menonjolkan perjuangan peran dan andil elit Banyumas dalam catatan sejarah tanah Jawa ya. Jadi wis jelas lah ya, jadi perjuangannya elit Banyumas perannya untuk pemerintahan kita zaman dulu. Jadi pas pada saat apa sih jenenge gue babat tanah Jawa gue kudu dicatat juga. Jadi kudu dilurus nah. Soalnya sing wis ana gue kurang lengkap atau kurang mendetail lah ya tentang perjuangannya si elit Banyumas gue dewek. Gue sejarah catatan tanah Jawa. Sejarah tanah Jawa gitu ya. Terus sing nomor loro menunjukkan bahwa masyarakat dan daerah Banyumas hingga kini tetap teguh atau tanggun ya. Jadi wong Banyumas gue kudu ngerti. Jadi sejarah dilurusna gue ben apa ben ben ngerti bahwa masyarakat karo daerah Banyumas ngasih siki gutul siki gue esi tetep teguh esi tanggon gue artinya memegang prinsip gue si tanggon terus esi berkepribadian cablaka. Jadi gutul siki khasnya wong Banyumas gue apa esi apa wong Banyumas gue tanggon terus cablaka gue apa jujur dan demokratis. Jadi tekan siki karakter wong Banyumas dewek gue si cablaka. Jadi tekan siki gue kepribadiannya atau wong Banyumas gue kepribadiannya gue cablaka gutul siki kawit ganu gutul siki cablaka gue jujur dan demokratis ora pelin pelan lah ya. Makanya gue catatan sejarah kudu dilurusna ben masyarakat gue ngerti. Terus wong Banyumas dewek gue juga anti penjajahan asing. Jadi seperti kayak sing diwarai nang Sultan Agung Hanyakarakusuma pas melawan Kompeni Belanda atau VOC gue tekan siki gue karakter wong Banyumas gue sebenarnya anti penjajah gitu loh. Makanya gue dewek kudu meluruskan sejarah memang. Dari sejarahnya gue kudu ditekankan maning bahwa wong Banyumas kawit ganu elit Banyumas masyarakat Banyumas gue memang anti penjajah wongnya caplaka terus tanggon kayak gue utuh masalah kayak gila hormat dan utuh masalah gila hormat loh ya. Gue jenenge sejarah gue kan kudu dicatat apa anane jadi ora kena subjektif soalnya kayak gie istilahnya wong Banyumas gue adalah
apa nang sejarah catatan tanah Jawa ya, nang babat tanah Jawa sing jenenge Banyumas kuwi istilahnya apa? Adoh ratu cedak watu. Kuwi artine apa? Berarti adoh ratu kuwi adoh kang keraton. Banyumas memang secara geografis kuwi adoh kang keraton. Keraton kan nang daerah wetan ya nang Jogja, Solo, sementara Banyumas kan nang kulon. Jadi memang adoh ratu, adoh keraton. Kang cedak watu. Jadi perek watu. Watu ki kayak wong gunung gitu loh, gunung ya. Perek watu ki istilahnya ya kayak wong gunung itu kayak adoh kang kota gitu, adoh kang keraton. Makanya gue gutul siki eh kebudayaane dadi kayak khas Banyumas kuwi lah kayak bahasa gitu. Tekan siki gue sih beda. Tekan siki beda kang keraton, gutul siki. Nek cara sikine cara bahasane kuwi kan bahasa wetan nek wong Banyumas ngarani wong keratonan wong wetanan wong Solo Jogja wong wetan ngana ngomong bahasa wetan tapi Banyumas ora Banyumas esi memegang teguh bahasa bahasa Jawa Dwipa bahasa Jawa sing kawit ganu kuwe dinggo nang wong sing urip nang tanah Jawa. Oke, gue mau pengantar penulis ya. Jadi dewek kan urung bahas acan. Ki nembe pengantar penulis. Esuk maning kita bahas, dewek bahas tentang isine ya bab siji mulai mongko bab siji ki siki pengantar disit ya. Kesuwun sing wis pada ngringokena aja kelalen subscribe, aja kelalen komen, aja kelalen jejake lah ya. Biasanya sih sing pada pinter-pinter ya bok ana sing masukan gitu nyong sih anu tuh pinter nyong mung maca tok mung maca gie anu kang buku jadi aku ya ora asal jeplak juga aku ora asal ngomong aku mung membaca gue maca kang buku bukune Budiono Herisatoto kesuwun ya sing pada rawuh mugi-mugi pada sehat kabeh pada waras salam seduluran kanggo kabeh warga Penginyongan Banyumas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kelalen like, aja kelalen subscribe, aja kelalen dibagi-bagi nggo batir-batire.